Pies w kąpieli, czyli jak i kiedy kąpać psa. Psa kąpiemy tylko wtedy, kiedy tego wymaga, czyli jest brudny. Nie róbmy tego po to, żeby ładnie pachniał. Każda kąpiel zmywa naturalną ochronę skóry, w związku z tym obniży odporność psiaka. Jeśli szczeniak się ubrudził, możemy wytrzeć go wilgotną chusteczką bądź ręcznikiem. Kiedy kąpać szczeniaka? Kiedy kupujemy szczeniaka, często chcemy od razu go wykąpać. Pamiętajmy jednak, że zbyt częsta kąpiel lub źle wykonana może wpłynąć na zdrowie naszego pupila. Nie wolno kąpać szczeniaka, w szczególności w okresie szczepień ochronnych. Jakich środków używać do kąpieli psa? Psa kąpiemy specjalnie przeznaczonymi dla niego kosmetykami. Kosmetyki dla ludzi mają pH 5,5, dla psa zaś 7. Jest to znaczna różnica. W związku z tym kupmy szampon specjalnie przeznaczony. Możemy wybrać do sierści jasnej bądź do ciemnej, dla szczeniaka bądź psa dorosłego. Nawet dla psa z problemami dermatologicznymi znajdziemy odpowiedni kosmetyk. Gdzie możemy kąpać psa? Psa możemy kąpać w zasadzie wszędzie, zarówno w łazience, w wannie lub pod prysznicem, jak i w ogrodzie czy w garażu. Pamiętaj o tym, żeby było ciepło i twój pupil musi czuć się komfortowo. Jak kąpać psa? Teraz z Shelly pokażemy Wam, jak w prawidłowy sposób wykąpać psa. Przede wszystkim przed kąpielą porządnie wyczesz psa. Usuń kołtuny oraz martwe włosy. Kolejno zwilż psa wodą o odpowiedniej temperaturze. Pamiętaj, nie może ona być za zimna i za ciepła. Następnie nałóż szampon. Przede wszystkim namyt okolice ciężko dostępne, czyli pod brodą, za uszami, brzuszek i okolice zadu. Pozostaw szampon na kilkanaście minut, szczególnie wtedy, jeśli użyłeś szamponu dermatologicznego. Następnie spłucz szampon z psa, dokładnie z całego ciała. Jeżeli piesek był mocno brudny, czynność tą powtórz. Dlaczego należy suszyć psa? Po kąpieli pamiętaj o tym, aby koniecznie wysuszyć swojego pupila. Pozostawienie psa mokrego sprzyja spadkowi odporności i też powstawaniu kołtunów. Koniecznie użyj do tego ręcznika. W chłodniejsze dni użyj też suszarki. Stosuj ją z odpowiedniej odległości na średnim stopniu ogrzewania. Pamiętaj o tym, aby wytrzeć po kąpieli psu uszy, żeby nie rozwinęła się w nich infekcja. Podsumowując, kąp psa, kiedy faktycznie tego wymaga, czyli kiedy jest brudny. Zastosuj odpowiedni dla niego kosmetyk. Przed kąpielą porządnie wyczesz go, a po kąpieli wysusz. Podsumowanie. Pamiętajmy, żeby kąpać psa, kiedy rzeczywiście tego wymaga. Pamiętajmy, że szczeniaka nie możemy kąpać podczas okresu szczepień ochronnych. Do kąpieli naszego pupila używajmy odpowiednich kosmetyków oraz wody w optymalnej temperaturze. Na koniec pamiętajmy o wysuszeniu psa po kąpieli.